Yơh lah. Hmâo kơ tơdah kâo kiăng hiăp tơpă tơ ayŏng adơi, hiăp tơpă ayŏng adơi dơ̆ng kiăng ta mă bruă ană ƀôn sang, anăm ta pơčŭt ôh dơ̆ng ta anăm pơrŭng dơ̆ng ta anŭn lah. Ta blah Yuan sel đôč. Alah. Tơ kâo mơ̆ tơ ñu kâo thâo ih gah Yuan. Kâo anai lĕ ih gah Yuan, tơ ih ƀuh kâo hơak tơ mơ̆. Ñu mơak tah anai yơh. Anŭn ta mă hiư̆m pă ta thâo lĕ ñu kơ Yuan, brơi ta mă pran jua, brơi ñu thâo blah Yuan dih anai yôm. Anŭn kah? Anai pô dih gah Yuan, pô dih gah Yuan kah ta hil hĭ ta thâo jing tơ. Anŭn kơ. Anŭn yơh. Alah. Alah. Yơh yơh. Kâo rơngot mơ̆n kâo lĕ ană ƀôn sang ta anŭn, yua ta ƀuah kơ ñu hlâo, ta ƀuah kơ ñu, ñu hil hĭ ta dơ̆ng. Ƀing ñu hơnai tơ nŏng ta mă jan lah dŏ pơ ih pơ Mi lah dŏ kơ ană čư̆ ñu, pơ ta dŏng puai kơ hil kâo yơh. Kâo lĕ ƀing gih plŏm ban anŭn, kâo ƀuah yơh, kâo lĕ kơ ñu. Tơdah gih ngă bruă lĕ ƀuah gih. Bruă kiăng yơh, kiăng yơh ñu lĕ. Sĭt thâo kiăng, ană ƀôn sang djai tui, krư̆ tui, đuaĭ tui, sĭt thâo či kiăng lĕ. Anŭn lah, ƀu tleh kơ ñu jing. Tơlơi hiăp ƀing ñu anai, tơlơi hiăp ƀing ñu anai, hrăp ñu mă pran jua ană plơi đôč, ƀing ñu hiăp pran jua mă ană plơi, ƀing ñu lĕ ñu hơ̆ blan 4, lĕ hơ̆ blan 5, lĕ ñu hơ̆ rĭm blan. Ñu kiăng mă đơ tơlơi, anŭn ñu kiăng mă pran jua ană plơi đôč lĕ. Tơlơi tŭm pơ̆t tŭ Việt Nam ñu, ñu ƀuăn lĕ. Tơlơi anŭn cuối cùng ñu lĕ năm 2018 ñu lĕ, či trŭn pơ Kur lĕ. Tơlơi pơhiăp anŭn hrup lĕ ñu mă pran jua đôč. Tơlơi rơngai, anŭn ta ƀu thâo ƀuăn ôh, tơlơi rơngai, tơlơi rơngai lĕ kơ biă mơ̆ng ta pô. Biă mơ̆ng ta pô ngă kơ adai ñu thâo brơi, mơ̆ng tơlơi đaŏ ta kơ rơkai mơ̆n. Adai biă mơ̆ng adai, adai yua mơ̆ng ta pô sui ta đaŏ, tơlơi đaŏ ta rơkai mơ̆n. Rơ̆ ta kơ lăn čar rơkai mơ̆n mơ̆ng ta pô sui. Ta pô ngă mơ̆n adai ñu thâo brơi. Ta pơngă adai thâo brơi lah. Kơ biă ră mơ̆ng ta pô sui. Yua anŭn ta hiăp kơ ană plơi tui ta, ta mă pran jua anŭn kơ ñu ƀu ƀuh ană plơi kơ ñu. Anŭn anai kơ ñu tơlơi anŭn, tơlơi rơngai lĕ ta thâo ƀuăn tơlơi rơngai kơ biă mơ̆ng ta pô. Yua ană plơi ta. Anŭn ta rơngot mơ̆ jing ta pap ñe ană ƀôn sang ih ƀuh arăng taih djai hơdip taih ta anŭn ta nao pơ Mi tơ lui hĭ bruă tơdơ̆ng. Ta pơnăng wơr hĭ yơh. Nao pơ Mi dŏ mơ̆ng Việt Nam anŭn yua arăng čơtaih. Kiăng taih đuaĭ pơ Kur, pơ đuaĭ Kur đuaĭ Thái Lan, kơ đuaĭ Thái Lan đuaĭ pơ Mi, kiăng truh pơ Mi kiăng glĕ Việt Nam dơ̆ng. Ih lăng ih ană Jrai anŭn lah. Anŭn yơh ƀu thâo jing lah. Tơlơi anŭn lu Jrai ta lĕ, lĕ anŭn tơlơi Jrai ta, mơ̆ tơlơi anŭn đa plơi lŏn, đa ngă sang, đa anŭn, đa klĕ kiăng ngui kơ anŭn lah. Đa lĕ ngă pơrôm dih suai iâu, suai iâu rơkâo. Ñu lĕ kơ ñu lĕ ñu anŭn ngă pơrôm blung. Ta brư̆ brư̆ anŭn ñu ruai truh kơ djai, djai, djai anŭn. Anŭn kâo thâo ñu tŭ Yuan anŭn. Anŭn kâo lĕ anŭn, yua pơlĕ ih anŭn ih. Yuan kiaŏ pơdjai dơ̆ng anŭn ih tŭ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Lăng lăng ih tŭ pơrô krŭ tŭm thŭn Yuan kiaŏ pơdjai ñu dơ̆ng. Truh pơ Mi anŭn, anŭn tŭ Yuan dơ̆ng. Yuan kơ hiam hiam lĕ, Yuan kơ hiam hiam. Yuan hiam ta phao kô̆ hiam, kơ tŭ yơh. Anŭn kâo laĭ kơ ñu tơdah lĕ Yuan pơdjai hĭ anŭn ih hmâo dŏ mơ̆ bơnai Yuan anŭn. Ñu Yuan pơdjai thâo hmâo dŏ mơ̆ bơnai Yuan. Tum thŭn ñu lĕ ñu ngă Phrô mơ̆ ñu lĕ anŭn. Ngă Phrô mơ̆ kơ dŏ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anŭn Jrai ta lah. Tơlơi abih bang lĕ, abih bang ñu tơlơi Jrai lĕ. Lĕ ană Đêga ta bĕ. Tơdah tơlơi Jrai anŭn tơlơi hơpô anih anŭn. Tơlơi ană Đêga ta lĕ hăng kơ ană čung anŭn. Yuan lĕ anŭn. Abih ană Đêga ta đa ngă Phrô ƀing mơ̆ng đưm, mơ̆ng đưm mơ̆n. Truh anŭn ñu hĭ ta lĕ anŭn đa dŏ Yuan đa lĕ anŭn ñu ƀing ñu anŭn. Yua kơ ñu iâu rơkom dih mơ̆n. Ñu iâu hrup lĕ ñu khă bruă ta ngă anŭn. Tơlơi anŭn, anŭn mơ̆ tơdah ta kơnang Ơi Adai, hiư̆m Ơi Adai thâo hmư̆ lĕ, hiư̆m Ơi Adai thâo brơi lĕ. Ta lĕ anŭn, ruh hĭ kiăng pơdjai ta mơ̆, ta nao dŏ hĭ ruh. Ruh hĭ kiăng ngă sat kơ ta mơ̆, ta nao mŭt hĭ ruh. Ta Mi kơ thâo pơkra lĕ, Mi kơ thâo brơi lĕ. Hĭ Mi thâo pơkra brơi ta lĕ. Arăng kiăng pơdjai ta, arăng ngă sat kơ ta mơ̆. Arăng ta kiăng mă glaĭ mơ̆ng lăn mơ̆ng arăng mơ̆n, ta nao dŏ hĭ arăng. Mi thâo brơi lĕ hŏ, Mi quốc tế, quốc tế thâo pơkra lĕ hŏ. Tơdah arăng brơi lăn kơ ta, ăt lŏ kơ Yuan mơ̆n anŭn. Hiư̆m ta thâo hmâo tơlơi rơngai lĕ. Anŭn tơlơi anŭn ta ƀu thâo rơngai, thâo hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi mơ̆ng bruă ơi khua ta anŭn. Ơi khua ta anŭn, ñu kiăng ơi khua ta, ta hmâo lĕ sat ơi khua. Samơ̆ kai tơngan ñu anŭn, jăm pơglưh. Tơlơi ơi khua ta, yua lĕ hmâo ơi khua mơ̆ ta ƀuh bruă ta anai. Ơi khua lĕ ñu kiăng, ơi čô ñu kiăng. Hrup lĕ ta tơ hmâo anŭn. Mĕ ama ƀuh ƀơ̆ng hmâo yơh. Ană tăm dra pơprong anŭn, ñu prong, ñu phă pơrai hĭ. Kơ hiư̆m mă, mĕ ama tha dơ̆ng kơ hiư̆m năm dơ̆ng lĕ, kơ glưh hĭ anŭn. Hiư̆m ta năm lĕ, mơ̆ng lĕ mĕ ama anŭn tơ, mĕ ama čăp pơdrŏng tơ mơ̆n. Mơ̆ng lĕ ană tăm dra ñu phă pơrai ñu ta hmâo. Yua anŭn sĭt lĕ ta ƀuh lĕ ơi khua ta. Kơ lĕ pă ơi khua ta đăm lĕ ơi khua ƀu kiăng. Samơ̆ jum dar ƀing ñu anŭn, ta lĕ anŭn kiăng ngă ñu soh anŭn. Ta ƀuh rơdŭk kơ lĕ. Cuối cùng anŭn djai kơ pô. Djai anŭn pơdjai ană kơ dŏng, ih lăng ih hŏ. Ta ƀuh rơdŭk ih anŭn. Anŭn ih anŭn ta lĕ anŭn. Ta đăm lĕ ơi khua, ơi khua, ơi khua thâo ñu kiăng ơi khua. Tơdah ơi khua ƀu kiăng anŭn, ta lĕ anŭn, ta lĕ anŭn. Ƀuh anŭn, tal djai ñu pô anŭn. Tal djai ñu pô ñu kiăng. Tơdah ñu dŏ hơdip. Kâo trả lời kơ ñu pô tơ anai đôč, kâo laĭ. Tơdah ơi khua ƀu mă anŭn, kâo dŏ nong tơ ñu sang pŭ anai tơ kâo laĭ. Anai yua kâo ƀu kơ yang ơi khua yơh, kâo laĭ ơi khua djai, djai, djai ôh kâo laĭ. Djai yua kơ yang ơi khua ngă prung prang mă plơi. Jing ơi khua ñu pơmĭn lu ñu. Ngă jrao lah. Ngă jrao. Ơi khua djai lĕ. Ơi khua djai lĕ, ngă jrao. Ta ƀu kiăng hiăp tơ ñu sŏk wĕ. Yua ñu lĕ ñu kiăng ơi khua kâo laĭ mă pô. Kâo kiăng ơi khua kâo ƀu kơ tui sang pŭ tơ lĕ ta mă nong. Ơi khua lĕ, yua kơ lĕ ñu arăng djai ñu lĕ, yua ơi khua lĕ phai pih tơlơi bruă ñu ngă ñu mŭt hăng Yuan. Anŭn ơi khua djai. Kâo lĕ kơpă đăm ơ, tơ ơi khua tơtip. Ñu mĭn anŭn yua ñu hrup lĕ anŭn arăng thâo yơh bruă ñu ngă. Hră hmâo lĕ. Hmâo tơlơi ta ƀu lĕ Jrai ta tơlơi Yuan anai tơ arăng pơdjai, tơ ñu tơlơi pô anai lĕ pô ti arăng pơdjai, thâo mă arăng pơdjai yơh. Tơlơi lum mơnuih tơlơi pơdjai, tơlơi kâo ta thâo arăng pơdjai ta ƀu thâo pô. Samơ̆ ơi khua kơ ơi khua djai lĕ. Bruă soh ƀing ñu ngă anŭn ƀu ơi khua phat wai iâu lĕ, ơi khua hiăp anŭn. Arăng thâo abih lĕ, anŭn ơi khua ñu mơ̆ lu hơdip tơ, arăng mơ̆ brơi hơdip tơ. Yua ƀu lŏ abih lĕ. Tơdah pioh ñu hơdip ƀing yua kơ ƀu lŏ abih yơh, tơlơi hiăp ñu hrup lĕ ñu mơ̆ ăt tơ pran jua ñu. Anŭn ơi khua mơ̆ hmâo hơdip ôh. Mơ̆ tơdah anŭn ƀơi ƀơ̆ng kăn Yuan, mơ̆ tơdah anŏ anai Yuan ƀơ̆ng, Yuan ngă jrao. Tŭm anŭn yơh. Kâo lĕ pă đăm yơh. Yua čin ƀing ñu lĕ Yuan ƀơ̆ng kăn Yuan, hră hmâo bhiâo, hră anŭn, hră anŭn ƀu yơh. Thống kê. Hmâo hră bhiâo, hră ƀing ƀơ̆ng prăk. Abih ƀing ñu kar kaĭ yơh. Ngă ƀơ̆ng kăn Yuan. Arăng ba anŭn ƀing ñu ba anŭn, anŏ anih anai, anih anai, anŭn ta thâo anŏ Yuan. Yua kơ lĕ. Tĭm mơ̆ ƀu djai lĕ. Tơdah lĕ ơi khua hơdip, yua kơ ñu mơ̆ ăt ta pran jua, ñu ƀu ơi khua phat pơ video, ƀu anŏ kơ video kơ brơi ih anŭn. Anŭn yơh ơi khua ñu mơ̆ hơdip tơ. Tơ ơi khua ƀu phai hŏ tơlơi bruă ƀing ñu ngă anŭn ơi khua hơdip.